Sa imo balaan ka gugmaon namon nga amay nagano kami sa imo sa sining hapon. Ginoo nagapasalamat kami sa imo kaayo pagkatutom sa amon tagsa-tagsa sa buhi. So mang Ginoo, pamayuha ang mga kamot Ginoo nga naghikot sini. Kagabay Ginoo nga ikaw gid ang mga tipan sa sining duog. Subong mang Ginoo sa imong mga kaanakan. Ang Ginoo labi na gid Ginoo sa nag-celebrate kami Ginoo sa isa naman nimo ka anak nga nagsukat Ginoo sa iyang edad kay Ginoo nga ikaw ang pag-awig sa iyang kabuhi. Subong man Ginoo ang mga bilitanan. Lain mas la Ginoo sa kaalam nga ila Ginoo matudloan ang ila bata sa pagdako. Pagkabay Ginoo nga ang imo pagpakamaayo mangin sa ila kung subong man sa among tanan. Ginoo labi sa mga pagkaon nga among pag-aagiton kabay Ginoo nga makaangkon kami sa kusog bako gikan dito. Ni among pamuyo kung may pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manulad sa Ginoo. Amen.